Shalom saudara dan saudari, biarkanlah kita mendekati Allah dan kita jadikan lagu Bapa Engkau Sungguh Baik. Bapa, Engkau sungguh baik, kasih-Mu melimpah di hidupku. Bapa, ku berterima kasih berkat-Mu hari ini yang Kau sediakan bagiku. Ku naikkan syukurku buat hari yang Kau beri. Tak habis-habisnya kasih dan rahmat-Mu, selalu baru dan tak pernah terlambat pertolongan-Mu, besar setia-Mu di sepanjang hidupku. Mari kita bersatu dalam doa. Ya Allah Bapa, kami betul-betul bersyukur kepada-Mu Bapa, kerana Engkau begitu baik terhadap kami di sepanjang hidup kami. Engkau tidak pernah menghampakan kami, oh Bapa. Segala yang Engkau lakukan di atas kami adalah hasil daripada rencana-Mu yang terbaik di atas kami Bapa. Oh Bapa, kami bersyukur untuk satu hari yang lalu. Kami bersyukur untuk segala sesuatu yang Engkau lakukan, untuk segala yang lancar, untuk segala yang tidak lancar. Kami bersyukur kerana tetap ada rencana-Mu yang terbaik. Bapa, kami mohon Bapa pada pagi ini Bapa, sepanjang hari ini biarkanlah kami sekali lagi terus-menerus merasai, mengalami dan mengenali Engkau Bapa. Terima kasih Bapa, Engkau selalu ada bersama dengan kami dalam hidup kami Bapa. Firmanlah kepada kami pada pagi ini supaya hati kami dikuatkan, diteguhkan dan dihiburkan. Dalam nama Yesus Kristus yang Maha Berkuasa kami berdoa. Amin. Ya saudara dan saudari, biarkanlah kita merenung daripada Mazmur 78 ayat 40 hingga 51. Betapa seringnya mereka memberontak terhadapnya di gurun. Betapa kerapnya mereka menyedihkan hatinya. Berkali-kali mereka menguji Allah dan menyakiti hati yang maha suci, Allah umat Israel. Mereka lupa akan kuasanya yang besar dan waktu Allah menyelamatkan mereka daripada musuh. Ketika Dia melakukan keajaiban-keajaiban di Mesir dan mujizat-mujizat di dataran Zoan. Dia mengubah air sungai menjadi darah, sehingga orang Mesir tidak dapat minum airnya. Dia menghantar lalat untuk menyeksa orang Mesir dan katak untuk merosakkan ladang mereka. Dia menghantar belalang untuk makan tanaman mereka dan untuk memusnahkan ladang mereka. Dia memusnahkan pokok anggur mereka dengan hujan batu dan pokok ara mereka dengan embun yang beku. Dia membunuh ternakan mereka dengan hujan batu dan binatang mereka dengan kilat. Dia mencemaskan mereka dengan melepaskan kemurkaannya yang menyala-nyala, bagaikan utusan yang mendatangkan maut. Dia tidak menahan kemurkaannya atau membiarkan mereka hidup, tetapi Dia membunuh mereka dengan wabak. Dia membunuh anak lelaki sulung daripada semua keluarga orang Mesir. Nah, saudara dan saudari, semalam bila kita sebut tentang kesilapan orang Israel, kita kata
Kesilapan yang paling besar dalam sejarah adalah tidak belajar sesuatu daripada sejarah. Betul tak? Kalau kita ulang-ulang asyik mengulangi kesilapan yang sama, itu merupakan satu kesilapan yang besar di mana kita langsung tidak belajar pengajaran daripada sejarah yang telah pun pernah berlaku. Dan saudara dan saudari, hari ini pemazmur mengulangi sejarah umat Israel. Bagaimana Allah melakukan tindakan yang begitu hebat di atas mereka. Bagaimana Allah menyelamatkan mereka. Bagaimana Allah berkuasa di atas mereka. Dia mengulangi lagi apa yang telah Allah lakukan supaya umat Israel boleh belajar sesuatu daripada sejarah yang mulia ini. Dan saudara dan saudari, ayat 40 dan 41 berbunyi sedemikian. Betapa seringnya mereka memberontak terhadapnya di gurun. Betapa kerapnya mereka menyedihkan hatinya. Berkali-kali mereka menguji Allah dan menyakiti hati yang maha suci, Allah umat Israel. Nah, saudara dan saudari, di sini pemazmur sengaja membangkitkan bagaimana umat Israel menderhaka, bagaimana umat Israel bersalah, bagaimana umat Israel menyakiti hati Allah. Di sini dia kata apa? Betapa sering. Ada nampak? Betapa seringnya. Lepas tu, betapa kerapnya. Ayat 41, berkali-kali. Nah, saudara dan saudari, ini menunjukkan tahap penderhakaan orang Israel. Berkali-kali. Bukan satu kali, bukan dua kali, bukan tiga kali. Tapi berkali-kali. Bukan saja berkali-kali, tetapi kerap-kerap, sangat kerap mereka melakukan perkara yang sama. Nah, saudara dan saudari, apa yang mereka lakukan? Mereka memberontak. Mereka menyedihkan hatinya. Mereka menguji Allah. Mereka menyakiti Allah. Nah, saudara dan saudari, empat istilah ini, empat kata kerja ini menunjukkan bahawa orang Israel menentang Allah. Selalu melawan Allah, menentang Allah dan juga melakukan derhaka terhadap Allah, pengkhianatan terhadap Allah. Nah, saudara dan saudari, ini bermaksud mereka selalu tidak percaya kepada Allah yang menyelamatkan mereka. Dan saudara dan saudari, dengan kata lain, mereka langsung tidak menganggap Allah itu sebagai Allah mereka. Hati mereka langsung tidak ada Allah. Itulah sebabnya mereka berkali-kali menunjukkan penderhakaan terhadap Allah, menyedihkan hati Allah. Nah, saudara dan saudari, ayat 41 itu menyakiti hati. Boleh kita merasai betapa sedihnya, betapa lukanya hati Allah. Hati Allah dilukai oleh manusia. Nah, saudara dan saudari, betapa sedihnya, betapa kecewaan. Ini seperti hati sebagai ibu bapa, ya. Kalau anak kita berkali-kali menyakiti, melawan kita, walaupun kita melakukan perkara yang baik, mengasihi mereka, memberikan yang terbaik kepada mereka, tapi mereka tetap melawan, mereka tetap tidak percaya kita, mereka tetap tidak mahukan kita. Wow, hati kita boleh dikatakan apa? Hancur dan lebur, betul tak? Nah, saudara dan saudari, adakah kita sama seperti umat Israel? Adakah kita betapa sering, betapa kerap dan berkali-kali menyedihkan hati Allah? Tanya diri sendiri, saudara dan saudari, dalam hidup kamu. Allah berkali-kali menunjukkan kebaikannya terhadap kita. Adakah kita berkali-kali menentang Allah? Adakah kita berkali-kali tidak percaya kepada Allah? Adakah kita berkali-kali mengecewakan Allah, bahkan menyedihkan hatinya? Nah, saudara dan saudari, kalau ada, berhentikan saudara dan saudari. Allah terlalu baik. Jangan kita sesekali menyakiti dan melukai hati Bapa kita di syurga. Amin. Nah, saudara dan saudari, ayat 42, apa dia kata? Mereka lupa akan kuasanya yang besar dan waktu Allah menyelamatkan mereka daripada musuh. Nah, saudara dan saudari, rupa-rupanya punca utama kepada setiap penderhakaan itu adalah lupa. Lupa apa? Lupa akan kuasa Allah. Lupa akan kuasa Allah yang menewaskan, yang memusnahkan musuh-musuh mereka. Lupa apa? Lupa tentang penyelamatan Allah di atas mereka. Nah, saudara dan saudari, orang Israel lupa akan kerja Allah yang menyelamatkan mereka keluar dari Mesir dan masuk ke tanah Kanaan. Kita hari ini juga selalu lupa akan kematian Tuhan Yesus di atas kayu salib. Lupa akan darah suci yang dialirkan oleh Tuhan Yesus. Lupa akan kebangkitan Tuhan Yesus yang menakluki kematian. Kita lupa. Nah, saudara dan saudari, lupa ini menjadi punca utama kepada kita yang sering menyakiti hati Allah, sering mengkhianati Allah. Nah, saudara dan saudari, sekiranya kita terlalu lupa hal ini, kita akan kekurangan iman, kekurangan kasih terhadap Allah. Amin. Kalau kita semakin lupa, langsung tak ingat lagi, kita akan rasa neighbor lah.
Tak perlulah kita mengasihi Allah. Tak perlulah kita percaya Dia. Nah, saudara dan saudari, lupa ini menjadi puncak utama kepada penderhakaan kita. Nah, saudara dan saudari, ayat 43 sampai ayat 51, pemazmur sengaja mengulangi sejarah supaya kita tidak lupa akan perbuatan Allah. Mari kita lihat 43 sampai 51. Saudara dan saudari, di sini menerangkan 6 sampai 7 bencana yang pernah Allah lakukan di atas orang Mesir. Nah, saudara dan saudari, ini telah pun mengingatkan umat Israel bagaimana Allah pernah melakukan perbuatan yang ajaib. Saudara dan saudari, kalau kita lihat ayat 49, Dia mencemaskan mereka dengan melepaskan kemurkaannya yang menyala-nyala, bagaikan utusan yang mendatangkan maut. Dia tidak menahan kemurkaannya atau membiarkan mereka hidup, tetapi Dia membunuh mereka dengan wabak. Nah, saudara dan saudari, di sini Allah memakan beberapa wabak untuk memusnahkan, untuk mendatangkan hukuman yang hebat, yang berat di atas umat Israel. Ini menunjukkan kuasa Allah ditunjukkan di atas musuh untuk membinasakan musuh, tetapi sebaliknya kuasa Allah memelihara umat Israel. Terutamanya ayat 51, Dia membunuh anak lelaki sulung daripada semua keluarga orang Mesir, tetapi memelihara semua anak sulung orang Israel supaya tidak dihukum, tidak dibunuh. Nah, saudara dan saudari, Allah di sini pemazmur mengulangi sejarah ini supaya mereka tahu Allah pernah melakukan bencana di atas musuh mereka. Kuasa Allah pernah mematikan, memautkan, membinasakan semua musuh mereka, tetapi sebaliknya memelihara mereka, menjaga mereka, melindungi mereka sampai hari ini. Kalau Allah itu tidak memelihara umat Israel, di mana mereka sekarang ini? Allah yang begitu berkuasa kalau mahu menghukum umat Israel, boleh dikatakan seorang umat Israel pun tidak ada muncul lagi di dunia pada waktu ini. Nah, saudara dan saudari, ini juga mengingatkan kita, saudara dan saudari, sepanjang hidup kita memang Allah telah menunjukkan kuasa di atas kita. Kalau kita imbas kembali, kalau kita imbas kembali bagaimana Allah menyelamatkan kita daripada musuh-musuh kita. Waktu kita diancam, difitnah, dituduh oleh musuh kita, bagaimana Allah menunjukkan kuasanya di atas musuhnya. Apakah bencana yang Allah lakukan di atas musuh kita? Nah, saudara dan saudari, pernah saya kongsikan, orang jahat di sekitar kita, mungkin mereka ditangkap, dipenjarakan, dilucutkan jawatan, bahkan mungkin mereka mati, mungkin mereka sakit tenat. Ini semua mungkin penghakiman Allah di atas mereka, kuasa Allah di atas musuh kita. Nah, saudara dan saudari, begitu juga saya pernah kongsikan pelbagai jenis bencana, tsunami, gempa bumi, Kosaki, SARS, sampai hari ini COVID-19. Semua ini telah pun mematikan sebilangan orang di dunia ini untuk memberi alam kepada kita yang masih hidup. Mungkin itu adalah musuh-musuh kepada Allah. Mungkin saja lah, bukan semua. Mungkin di antara mereka dihukum Allah. Nah, saudara dan saudari, ini menunjukkan kuasa Allah yang membinasakan musuh kita, tetapi memelihara kita yang masih hidup pada hari ini. Nah, saudara dan saudari, oleh itu hendaklah kita selalu imbas kembali. Jangan lagi mengulangi kesilapan yang sama dalam sejarah. Sejarah itu selalu mengingatkan kita tentang perbuatan Allah yang ajaib, dan supaya kita selalu memberitakannya. Kalau kita selalu memberitakannya, saudara dan saudari, mengkongsikan kesaksian ini, kita tidak akan lupa. Kalau kita tidak lupa, kita akan mengenal jasa budi Allah, kita akan berpegang iman kepadanya, kita akan mengasihi Allah, kerana kita selalu ingat akan kerja Allah, perbuatan Allah yang ajaib di atas kita. Nah, saudara dan saudari, saya pergi ke sebuah rumah Jumaat. Saya boleh katakan, setiap kali saya pergi ke rumahnya, dia akan selalu mengkongsikan bagaimana dia dibawa percaya kepada Tuhan. Bagaimana dulu istrinya percaya Tuhan terlebih dahulu, dan bagaimana dia belajar daripada buku, baca Alkitab, lalu percaya Tuhan. Selalu dia kongsikan, sehingga saya rasa, meletih betul. Asyik cerita yang sama, tapi saya pun tidak berani menegur lah. Tidak salah pun dia menceritakan kesaksian Allah. Hari ini saya pun imbas kembali, dia sebenarnya melakukan perkara yang betul, kerana selalu begitu kerap, begitu selalunya mengkongsikan kesaksiannya, mengkongsikan perbuatan Allah di atasnya. Baru dia tidak akan lupa akan Allah, baru dia tidak akan mengkhianati Allah, menyedihkan hati Allah, melukai hati Allah. Amin. Dan saudara dan saudari, kita juga perlu belajar hari ini. Bila kita berjumpa dengan orang, apa yang kita kongsikan kepada mereka?
Nah, saudara dan saudari, saya boleh katakan, saya boleh jamin, kalau kita langsung tidak sebut tentang Allah kepada orang lain, asyik-asyik kita sebut tentang handbag lah, wayang lah, ataupun handphone lah, ataupun movie lah, ataupun cerita-cerita lain, kita akan cepat meninggal daripada Allah, kerana langsung tidak ingat tentang Allah. Kita akan lupa tentang perbuatan Allah, dan seterusnya kita akan menyakiti dan melukai hati Allah. Jadi saudara dan saudari, satu cara yang terbaik, selalu imbas kembali tentang perbuatan Allah dalam sejarah, dan selalu mengkongsikan kepada orang lain. Semakin mengkongsi, semakin ditegurkan iman. Semakin mengkongsi, semakin kita mengasihi Allah. Amin. Nah, saudara dan saudari, saya pun bersyukur selama ini dalam MCO ini. Sebenarnya saya pun sama dengan kamu semua. Saya nampak bila kita menghadapi masalah, tetapi begitu tepat masanya Tuhan menyelamatkan kita. Saya ada sebuah rumah di Bintulu yang selama ini tidak pernah saya membayar sewa, kerana sebaik saya membelinya, saya sudah sewakan rumah itu kepada orang lain, bermaksud orang itu yang tolong saya bayar sewa. Tetapi saudara dan saudari, rumah saya, kontrak itu telah pun habis pada bulan 3. Bermaksud selepas bulan 3, tidak ada orang bayar sewa untuk saya. Bermaksud setiap bulan saya kena bayar sendiri RM1,800 loan kepada bank. Waktu itu betul-betul saya sangat gelisah. Dan saya sudah lama post dalam Muda, post dalam Facebook, tak ada orang yang sewa. Selama 4 bulan, saudara dan saudari, selama 4 bulan tidak ada orang sewa rumah saya. Saya bayangkan, kalau setiap bulan saya perlu bayar RM1,800, 4 bulan itu saya perlu bayar berapa? Saya perlu bayar 7,200. Di mana saya cari duit itu? Saya gelisah pada bulan 3. Tapi begitu tepat masanya, bulan 3 apa berlaku? MCO berlaku, memorandum berlaku. Bermaksud kita tidak perlu bayar sewa selama 6 bulan. Nah, saudara dan saudari, dan baru-baru ini bulan 7, rumah saya berjaya disewa oleh orang. Bila isteri saya tanya saya, macam mana kamu bayar sewa beberapa bulan ini? Dari mana kamu dapat duit? Saya kata, saya 1 sen pun tidak bayar. Kenapa? Kerana kebetulan datangnya MCO dan saya tidak perlu bayar sewa. Sampai hari ini ada orang mula bayar sewa bulan 7. Haleluya kah? Haleluya. Wow, isteri saya kata, Tuhan begitu mengasihi kamu. Tengok, Tuhan merancang dengan baik. Nah, saudara dan saudari, kita perlu selalu imbas tentang perbuatan Allah di atas kita. Selalu mengkongsikan. Semakin mengkongsikan, baru kita tahu betapa banyak kerja baik Allah di atas kita yang begitu ajaib. Amin. Nah, saudara dan saudari, hari ini imbas kembali. Renungkan, apakah perbuatan Allah di atas kamu dalam beberapa bulan sepanjang PKP ini. Dan tolong kongsikan dengan seberapa ramai orang yang mungkin, supaya semakin berkongsi, semakin teguh iman. Semakin berkongsi, semakin kamu mengasihi Allah. Mari kita bersatu dalam doa. Ya Bapa kami di syurga, kami bersyukur kerana Engkau begitu baik terhadap kami. Tetapi kami ini selalu pelupa, selalu lupa akan penyelamatan Allah, selalu lupa akan perbuatan Allah di dalam hidup kami. Ya Bapa kami bersyukur kerana selama ini kalau bukan pemeliharaan Engkau, di mana kami berada pada hari ini. Kami bersyukur dan biarkanlah Engkau membantu kami mengaktifkan semula daya ingatan kami, supaya kami imbas kembali tentang perbuatan-Mu yang ajaib di dalam hidup kami, supaya kami selalu kongsikannya, supaya kami selalu beritakannya, supaya hati kami ditegurkan, supaya kami tidak mengulangi kesilapan yang sama yang pernah berlaku dalam sejarah. Ya Bapa, berkatilah setiap kami yang mentaati dan melakukan kehendak-Mu. Dalam nama Yesus Kristus yang Maha Berkuasa kami berdoa. Amin. Tuhan berkati saudara dan saudari.